Nyob zoo yom, muaj ib txhia phooj ywg nej kuj nug hais tias ib daim li cas li cas li cas no no yom. Hnub no kuv yuav los review ib qho los yog los tham txog ib qho ntawm ảnh, cov ảnh zoo nkauj, ok. Xws li kuv twb chuẩn bị rau ib daim xav no yog idol, check kuv tus idol na, ok. Ces ok, nej tsum nkag siab hais tias cov khung no ces puav leej yog kuv yuav los tib si, ib yam li kuv dam yuav los xwb na yom. Ces nws kuj yuav hais tias kuv ua li no kom kuv tau nyiaj noj los sis yog kom kuv tau no ces nws kuj tsis yog no yom. Ces qhov no tsuas yog ib yam hais tias leej twg nyiam no yom, yog leej twg nyiam ces in xwb, ho yog tsis nyiam no kuj tsis ua li cas no yom. Kuv tsis pab npaum kom nej in thiab uas yog ib yam uas leej twg nyiam no yom ces có thể in, ho yog leej twg tsis nyiam ces kuj tsis pom qab hais li cas na yom. Thiab tsis tas li ntawd ib qho ntxiv ntawd no yom, cov ảnh no nws yog ib co uas ảnh nws zoo nkauj na, cov khung no nws kuj yog cov khung zoo nkauj, piv txwv tias daim no nws muaj mount treo li no tib si. Ok, ces kuv kuj tsis paub hais tias nej leej twg nyiam cov ảnh zoo li cas thiab uas cov khung nws zoo li cas yom, tab sis mas kuv pom cov khung no nws kuj tab tom uas zoo nkauj kawg nkaus thiab. Ib yam li muaj neeg dam ntau ntau no yom, ces kuv thiaj li uas dam ua rau lawv xwb, ho yuav kom ib yam kuv ua coj los muag li ntawd ces kuv kuj tsis ua thiab na. Ok, qhov no ces tsuas yog ib yam li lawv leej twg dam lawm ces kuv mam li ua xwb, ho yog leej twg tsis dam ces kuj tsis ua hab no mas. Ok. Thiab uas tsis tas ntawd no yom, cov no ces nej txhia nej hais tias kim kim no no yom, tab sis mas qhov no ces kuv hais tias ib daim duab no ces yuav kom peb tau noj nej li nyiaj ntau ntau ces yeej tsis tau no yom. Qhov no ces yog kuv ua ib yam vì đam mê ua xwb, nyiam nyiam ua kom ib yam rau sawv daws, kom pub rau sawv daws, kom sawv daws uas tau ảnh zoo nkauj thiab kom ib yam kuv muaj bạn bè los sis muaj khách xwb. Ok, ho yuav kom ua li no kuv tau nyiaj ntau ntau ces tsis tau. Ib daim li no nws rơi vào tầm ob peb nyuag rau txheeb xwb yom, chục nghìn, Nyab Laj hais chục nghìn na, không đáng kể. Ib daim ảnh no, ib daim no tầm peb in thiab tseem ép huv thiab ces nws twb yam twb tas nyiaj ntau ntau los sis tas cov uas vật liệu uas yus yuav ntau ntau los coj los ua no yom, ces nws twb tas ntau ntau rau ib qho thiab. Tsis tas li ntawd los yog yus ua mus ua los yog yus xa rau nej ces nws kuj tas phí ship li ntau ntau, tab sis ib txhia ces kuv twb tsis yuav qhov vốn ntawd na, kuv yuav ib yam qhov vốn ntawd ib yam pub rau sawv daws kom sawv daws zoo nkauj xwb. Yog leej twg ho nyiam in no ces ho in, ho tsis nyiam in los kuj tsis ua li cas. Tom qab no kuv yuav muab cov, tom qab no ces kuv yuav muab cov duab no rau nej saib seb nws zoo nkauj li cas. No yog ib tug muam li uas kuv qiv coj los rau nej saib kiag thiab. Lawv li xwb tab sis mas kuv qiv na. Cov no ces yog lawv in ntawm no tab sis mas lawv tsis tau lub nqa ces kuv muab qiv coj los review rau nej sawv daws saib. Ảnh ces nws zoo nkauj li no, ok. Khung muaj nhẹ nhàng zoo li no, muaj móc đeo đây tib si. Ho nws muaj cov uas, cov ib yam, cov ntsiab hlau no yom. Ces no tsis paub tias nej hu li cas na, tab sis mas kuv hu ua tus uas ntsiab hlau no, tus uas cia dai no mas yog. Ok, no ces nej nqa mus rau tim nej phab ntsa, nej muab tau no na, tswj li no rau hauv ces xuas roob rauj npuj npuj los sis cia xuas riam npuj rau xwb ces nws yeej khov kawg ces nej muab no coj mus khwb nkaus, ib yam li tim no ces khwb nkaus, tsis yog pem no khwb nkaus na. Ok, leej twg yuav hu rau kuv, ho yog tsis yuav los cia rau peb saib. No kuv muab rau nej saib kom ze ze no. Qhov no yog kuv quay hauv máy tính xwb ces, qhov no yog kuv quay, quay điện thoại ces nws tsis zoo nkauj pes tsawg. Ok, ces cov ảnh nws zoo li no na, nws khung ảnh, ok, yog tias in tau ces khung ảnh nws zoo li no. No yog uas check kuv in, ib daim yog in li no, ok. Ho sab tom no na, sab tom no nws zoo li no. Tej no nws yog uas, daim no nws yog ib daim zoo li hlau xwb, tsis yog hlau tej yog ntoo xwb tab sis nws kuj eb. Sab no zoo li no na, ok. Nej yog aim nkaus nej xa tuaj rau peb in ces peb twb tau kho, txawm nej kho tau zoo nkauj los los peb tuaj txog yog tias tej daim zoo nkauj lawm ces peb yuav tsis kho lawm na. Ho yog tej daim tsis tau zoo nkauj los yog tsis tau đủ nét no yom, peb yuav muab kev kom nét nét los sis yog qua Photoshop peb mam in rau nej thiaj li zoo nkauj thiab. Ib yam li ntawm no, nws yog uas ho kuv lub phòng nws muaj ntsis tsaus ntuj thiab nws muaj ntsis tsis đủ ánh sáng no yom, thiab uas muab chiếu lại ntawm no nws muaj ib daim uas, ib daim dab tsi lawm, ntawm no nws muaj ib daim kính lawm thiab na. Ntawm no nws muaj ib daim kính lawm thiab ces, ntawm no muaj ib daim kính uas nyob rau ntawm no thiab ces muab chiếu qua li no ces daim kính no chiếu rau lub bóng đèn saum no ces nws phản tuaj no yom, ces nws tsis tshua pom neb no, yog pom tsis zoo nkauj li no. Yog leej twg uas ho nyiam los sis yog ib yam li xav in ces sau ntawv rau kuv, kuv mam li in rau nej. Bye bye.